Bueno, acá pueden ver cómo son las placas de blanqueamiento. Son unas placas transparentes, las cuales reproducen toda la forma de nuestros dientes, ¿sí? En contraste de lo que sería una placa de bruxismo, en la cual podemos observar que es totalmente diferente y está solamente en el maxilar superior. El objetivo de la placa de relajación es disminuir el número de contactos en la placa para de esa manera descomprimir la musculatura.